Okay, namhlanje sobe sifunda nge-Altcointrader. I-Altcointrader, it's one of the biggest exchanges ezilapha eSouth Africa. After iLuno, nevala.com, then be-Altcointrader, yeah. Yona igxile kakhulu kwelicala lokutrader, but uyakwazi uku-investa kuyo because i-advantage ya i-listed like i-cryptocurrencies ezininzi eziphera nerand than ezinye like i-cryptocurrency exchange ezilapha eSouth Africa. So like if like awunayo i-account yakho Altcointrader.co.za, if awunayo i-account you just sign up. If like unayo i-account you log in, then siza apha ku-home like i-dashboard yakhona izokubonisa kanje. Then apha zi-cryptocurrencies ezibazilistileyo nazi. Then kweli cala uyakwazi like ubonisa i-chart yaloo cryptocurrency, maybe let us say ufuna uinvesta kuyo okanye ufuna ukutrader yona. Okay, sizobuyela apha, then siphinde sibuyele apha. Then apha kuno-easy buy, apha yabo sebekwenzela uba maybe let us say ufuna uthenga i-Bitcoin nge-100 rand, you just click apha ku-100 rand okanye nge-1000 or other. Uklika khona apha xa usithi maybe 1000 izokubonisa uba ngokwe-value ye-Bitcoin i-1000 rands imali na, then uclick buy, yeah, then yeah siphume apha size apha ku-easy save. Apha like ungakwazi like masithi ne-Bitcoin yakho uinvestile khona okanye any other cryptocurrency, uyakwazi like ukuza apha maybe ku-Bitcoin like u-activate maybe ufuna useva i-Bitcoin yakho, uzofumana lo 4% wakhona. And u-4% mninzi because like on top of lo 4% like maybe Bitcoin izobe ibinyuka ngokwe-value, so like uzofumana lo 4% on top of like i-Bitcoin price ikhulile nge-value, ufumana lo 4%. Okanye irandi, nayo irandi uzofumana 4%. I-right kune-bank because i-bank instead of like if bakunike le percentage benza imali nge-cryptocurrency yakho okanye ngemali yakho. So i-Xhosa is-stablecoin esipegged nerand, yabo, i-ERC20, so ungakwazi usitrader even naku-Uniswap, ku-decentralized kwi-decentralized exchanges, ku-Uniswap or Honeyswap. Then sibe ne-Tron. I-Tron ikunikeza u-10%, 10% on top of like maybe i-Tron inyukile ngeprice, so bazokunika lo 10%. So ungakwazi usave nge-cryptocurrencies, imali yakho igcine apha. Uyakwazi uyayibuka nje i-cryptocurrency yakho ikhula, no fees and interest, yabo, yeah. No login, so ungakwazi ukuyi-accessa like i-cryptocurrency yakho at any given time. Sidlule apho, then apha nje zi-news, yabo, xa ufuna ufunda. Then size apha ku-deposit. Xa ufuna udeposita like i-Bitcoin okanye ufuna udeposita phi apha ku-Altcointrader, so uza apha. Maybe ufuna udeposita intoni, irandi, uza apha. Then xa usehla apha ezantsi, xa usehla apha ezantsi uklikhe u-South African rand, izobhala bank deposit okanye ufuna udeposita ngezi-EFT because uyakwazi uthenga or udeposita via i-debit card yakho okanye i-credit card. So uza apha uthi bank deposits, apha ezantsi izokubonisa like i-details about like ungakwazi like your depositor e-bank, I mean not e-bank because like ifuna like i-ETF, so you have to transfer from your bank account, online banking, whether usebenzisa i-app na or and as. Then uza apha like bona basebenzisa i-Standard Bank, then ubhala like as details as they are. So into important apha basebenzisa i-Standard Bank ne-Nedbank, so into important wena yi-reference number yakho. So i-reference number yakho, make it a point if you write it as it is, then ne-bank account yabo, then ke uthatha izinto, then uya kwi-app yakho, then ufaka zona ezi details, then ufake i-amount ofuna ukuyideposita kwi-app yakho, then imali izodepositeka. Or xa ufuna utransfera kwenye i-cryptocurrency, ufuna usenda i-Bitcoin maybe from iLuno to iValo, uza apha ku-cryptocurrency, then apha uchuza lo cryptocurrency ufuna uyideposita apha. Masithi maybe ufuna udeposita i-Bitcoin, then xa ufuna udeposita i-Bitcoin apha ezantsi izokubonisa i-Bitcoin address apha ezantsi, yabo. Izokubonisa i-Bitcoin address apha ezantsi. Okay, sichoose enye sibone, yeah.
Yeah, then if you choose like i-Bitcoin njengalapha, then uyakwazi like uba ufune like bakubonise like i-address yakhona ye-Bitcoin le ufuna uyideposita. So nansi i-address yakhona, i-QR address le uyakwazi ukuyiskena ngefone. Okay, then sidlule apho deposita noku-withdrawa, the very same thing, akho nzima uku-withdrawa. Uza lapha, then if ufuna uwithdraw irand uyakwazi ukuyi-withdrawa, uza apha kuza, then maybe uzobe ulinke i-bank account yakho apha, then your banking details. So nazo zam, uyakwazi udeposita any amount yemali ofuna ukuyi-withdrawa from i-Altcointraders. Then size apha kwi-wallets, then nazi i-wallets, spot wallets. So like iyakuxelela like i-wallet like kulapho like bagcina khona i-cryptocurrency. So iyakubonisa like i-amount yalo oyi-onayo, iyakubonisa i-amount yalo cryptocurrency onayo, i-balance if singaphi, yabo, then yeza value zikhosta malini, iyakubonisa yonke loo nto leyo, yabo. So then sidlule ke, I think sizikhavile izinto. Then size apha kwi-dashboard yakhona, size lapha ku-home. So apha ibonisa like i-cryptocurrency ezikhona apha kwi-Altcointrader. Nazi i-cryptocurrencies ezikhona. So sizokwenza umzekelo like uzibona njani xa usenza i-profit masithi uyatrada nge-Altcointrader. So uza apha, uyayibona i-current value ye-Altcointrader ngoku ithi 79 cents. Okay, sifuna ubona like if xa uyenza njani i-profit. Okay, siza apha kwi-chart okokuqala, sibheka i-chart ye-Dogecoin, le 30 minutes chart ye-Dogecoin. Ayibona i-volatile kanjani, iyehla iyenyuka. So ithi size kwi-daily chart. Okay, sifuna i-lowest point yakhona. Okay, I think ibilapha i-lowest point. Okay, okay, masithi masithi beyi-20 cents i-Dogecoin. So masithi uthenga like for umzekelo uthenga i-Dogecoin ezingaphi, ezi-4,000, uzithenga ngamalini, nge-20 cents, which means usebenzisa malini, i-800 rands. Okay, siphinde sijonge like the highest point. Okay, sibuyele lapha kwi-chart. Okay, yabiza 1 rand. Okay, ibingeyo highest point nakho. Okay, masenze umzekelo nge-1 rand, yabo, masithi apha ku-1 rand senze umzekelo. Then wena uyithenge nge-20 cents, then uzoyithengisa xa yazi ngaphi i-number of Dogecoins yi-4,000, uzithengisa xa zibiza malini, uzotshintsha apha ku-price xa zibiza 1 rand, not 10 rand, 1 rand. Okay, so ngowenza imalini i-profit apha, ngowenze i-3.2 ye-profit. Wenza i-3.2 because wena uzithenga malini, nge-800 by Dogecoin. Uyithengisa malini, uyithengisa i-price eyi-1, seyibiza 1 rand, which means wenze imalini i-3.2. By the way, like xa wenza i-order yakho izozovela apho, yabo, si-current buy and sell orders, nawe yakho izozovela apho, yabo. So sibonile i-profit uyenza kanjani. Okay, siye kwezinye like i-cryptocurrencies. So nazi zonke zisebenza the very same way. Noba ufuna ukuthenga aphi cryptocurrency apha, uza khona apha kuyo, then i-amount yalapha ye-chain link ofuna ukuzithenga, i-price esithini, then uzithengisa ngaloo price uzobe uzithengisa ngayo. So akho nto i-different kakhulu. Then xa ufuna ubona i-chart yayo uyakwazi ukuyibona apha i-chart, uyakwazi ukuyitshintsha ibe yi-hourly chart okanye uyitshintshe ibe yi-daily chart, yabo. Ufuna ubona uba if uyithenge ngemali engaka, xa ithengisa ngemali engaka uzobe wenze malini apha. So it doesn't mean like you have to trade, but into endiyithanda, even noba uyatrada lapho kwi-spot trading or kwi-active trading or trading a leverage or something, or kwi-spot trading, you just buy low and sell high, and that's how you are making profit kwi-cryptocurrency. So zikhona ezi-cryptocurrency different lapha. Wena nje ukwenza i-research kuleyo uyithengayo, if you're gonna hold it for the long term and make it happen, like you don't chase like i-pump, like if ibi-pumpa maybe ngo-100% in a day okanye in a week or ngo-500%, ucheck i-chart kuqala, because you don't want to buy high and sell low. You want to buy low and sell high, not the other way around. Okay, for now, for
i-tutorial ye-Altcointrader I think siyayazi yonke and ungakwazi uyisebenzisa from i-website usebenzisa i-laptop yakho or udownload i-app kwi-smartphone sakho yeah then uzokwazi ukuyisebenzisa khonto nzima nge-altcointrader.co.za sharp.